Lawm tsam no li Pov thiab Oob Yaj de tau lwm tsib los lawm, tab tom los txog ntawm no laib ib nta hnab tsaj li no na, siav li no na. Tuaj nrog li Pov noj lawm, tab tom ntxim qab ob hnub ces lwj lawm. No tab tom ntxim qab na. Leej twg dhau qhov no ces lwj siav sai thiab, ob hnub ib tseem ntsuab ntsuab na, nyuam qhuav tau plaub tsib hnub no thiab twb siav li no na. Saib yawg noj na. Thaum twg yog yawg noj rau peb saib na. Yog tus noj tau ntxim qab dua ne. Tsa taub hau me ntsis mas kom lawv pom. Tsis tau muaj tus hlub, leej twg xoom cai no los ho noog tau na, li Pov muab npawg na. Muaj tej tug hluas nkauj ho tseem xav nrhiav tus hlub no ces cov no ces yog cov hlub tiag, cov no tsis lam hlub dag li na. Cov no ces yog tham lawm ces tham yuav xwb, tsis tham ua si kom ncig sij hawm na. Leej twg txaus siab noog tau na, li Pov mam li muab npawg rau nej na.